Уи пшыхь фӏыуэ ди лъахэ, фи пшыхь фӏыуэ ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэ. Ди ныщхьэбэрей нэтыныр накъыгъэ мазэм зи махуэщӏ зыгъэлъэпӏахэм яхуэдгъэфэщащ. Ар къызэӏутхынщ Черкесск дэс Жу Мухътар и хъуэхъумкӏэ. Гулъытэ яхуищӏу псалъэ гуапэкӏэ абы захуегъазэр мы мазэм къыщалъхуа махуэхэр зыгъэлъэпӏа и ныбжьэгъу Уракчай Мухьэдинрэ абы и щхьэгъусэмрэ, Черкес хэку газетым и журналист пажэ Щохъужь Люсанэрэ. Гуфӏэгъуэм хэмыкӏыу, гукъеуэ щыӏэм къыпакӏухьу, мы дунейм фӏыгъуэм щымыщӏэхэу, берычэтыр я унэм илъу, я быным я псэр ягъэгуфӏэу, куэдрэ узыншэу Тхьэм игъэпсэунхэу и гуапэщ. Жу Мухътар къыбгъэдэкӏыу Уракчай Мухьэдинрэ абы и унэгуащэмрэ журналист Щохъужь Люсанэрэ папщӏэ Апэнэс Астемыр уэрэд жеӏэр. Дыгъэм и бзийхэмкӏэ уи бгыщхьэ хужь лъагэхэм игъэщӏэращӏэу щытепсэкӏэ уей. Къуалэбзу бзэрабзэри бгы лъапэ мазэм къыщоӏури уей. Си гум пӏейтейуэ сынехь уи деж. Къуалэбзу бзэрабзэри бгы лъапэ мазэм къыщоӏури уей. Си гум пӏейтейуэ сынехь уи деж. Адэжь щӏыналъэуэ си псэм и плъапӏэуэ си пщӏыхьым хэтыр уэ зыр къудейщ. Адыгэ пшыналъэ си гур игъафӏэуэ гупсысэ ӏэфӏым сыхедзэр уей. Губгъуэ хуит дахэхэм уи мэзышхуэ щхъуантӏэхэм сыныхуозэшыр сэ сыт щыгъуи уей. Уи пщащэ дахэхэм уи щауэ хахуэхэм хуэзгъадэ теткъым сэ зымикӏ дуней. Дэнэ сыщыӏэми сыт сэ сымыгъахъэми, адыгэ нэсу зызобжри уей. Адыгэ хабзэм нэхъ къабзэ дунейм щымыӏэу солъытэри уей. Адыгэм сэ сыропагэр уей. Адыгэ хабзэм нэхъ къабзэ дунейм щымыӏэу солъытэри уей. Адыгэм сэ сыропагэр уей. Адэжь щӏыналъэуэ си псэм и плъапӏэуэ си пщӏыхьым хэтыр уэ зыр къудейщ. Адыгэ пшыналъэ си гур игъафӏэуэ гупсысэ ӏэфӏым сыхедзэр уей. Адыгэ хабзэр къэпшынэри бзэрабзэмэ, щауэм и пщащэр утыкум къыдеш. Джэгур дахащэмэ, ӏэгури дэщащэмэ, фӏылъагъуныгъэми и гъуэгур хеш. Адэжь щӏыналъэуэ си псэм и плъапӏэуэ си пщӏыхьым хэтыр уэ зыр къудейщ. Адыгэ пшыналъэ си гур игъафӏэуэ гупсысэ ӏэфӏым сыхедзэр уей. Адыгэ хабзэр къэпшынэри бзэрабзэмэ, щауэм и пщащэр утыкум къыдеш. Джэгур дахащэмэ, ӏэгури дэщащэмэ, фӏылъагъуныгъэми и гъуэгур хеш. Дэнэ сыщыӏэми, сыт сэ сымыгъахъэми, адыгэ нэсу зызобжри уей. Адыгэ хабзэм нэхъ къабзэ дунейм щымыӏэу солъытэри уей. Адыгэм сэ сыропагэр уей. Адыгэ хабзэм нэхъ къабзэ дунейм щымыӏэу солъытэри уей. Адыгэм сэ сыропагэр уей. Адыгэм сэ сыропагэр уей. Адыгэм сэ сыропагэр уей. Майм зи махуэщӏ зыгъэлъэпӏахэм ящыщщ Гуащӏэдэкӏ щӏыхьым и орденищми я кавалер, звеньевой цӏэрыӏуэ, Хьэбэз къуажэ дэс Шэрджэс Марят. Абы теухуа сюжетыр Къардэн Заремэ игъэхьэзыращ. Нобэ Хьэбэз къуажэкум ит унэ зэтетым и зы щӏыхьэпӏэм еплӏанэ къатым докӏуей къулыкъущӏэ гуп. Хуэбгъэфащэ зэрыхъунумкӏэ ахэм зыкърырагъэхьэлӏащ зи махуэщӏ зыгъэлъапӏэ Шэрджэс Марят и деж. Абы къыхуеблэгъахэм яхэтщ Хьэбэз районым и тхьэмадэри. Уи пщӏэнтӏэпскӏэ мы къэралым фӏыщӏэу къыпхуищӏа хъуар къызэрыпхьари доцӏыху. Уэ пхуэдэ нэхъыжь нэхъыбэ диӏамэ, нэхъри нэхъыфӏыж хъунут дэ ди ӏуэхур. Упсэу, упсэу. Тхьэм куэдрэ дяпэ уригъэт. Уэ пщӏэуэ уиӏэр мы къуажэм дей. Ар дэ доцӏыху, псоми доцӏыху. Самая уважаемая. Звеньевой пашэ жыхуиӏэ псалъэ зэгъусэр япэрей газетхэм куэду къагъэсэбэпу щыта жыӏэгъуэт. Ар къызытражыӏыкӏахэм ящыщ жыпӏэ хъунущ жьыщхьэ махуэ хъууэ и ныбжь щынэсым тӏысыжа нобэрей хьэбэздэс Шэрджэс Мариет. Апхуэдэ губгъуэрылажьэ цӏэрыӏуэхэм къайгъэбыдылӏа щӏыпӏэхэм япэм щыгъуэ езыхэм я цӏэ фӏащу щытат. Нобэм къыздэсми иджыри сылэжьэну сыхуейуэ си гур ахуэдэу мапхъэ. Мо губгъуэмкӏэ узэрыплъэр щыгъуэ жыбоӏэ, пэжкъэ, Мариет? Квартирэ сыщӏэсщ, щхьэгъубжэр ӏузох, бжэр ӏузохри, си губгъуэ участкэхэм соплъэ. Псоми си цӏэр тедзауэ Мариет и участкэ жаӏэу апхуэдэу сызэрылэжьари нобэ къыздэсым си гум илъщ. Икӏи фӏыуэ солъагъу. Лэжьыгъэр фӏыуэ зылъагъур, лэжьыгъэм елэжь цӏыхум сыт щыгъуи ерыскъыри насыпри и унагъуэм зэи икӏынукъым. Адыгэ унагъуэм сыт щыгъуи лэжьыгъэр фӏыуэ илъэгъуащи, нобэ къыздэсми солъагъу фӏыуэ. Нобэ къыздэсам Хьэбэз совхозым и губгъуэу щытахэм яхэтщ Мариет и участкэкӏэ зэджэ щӏыгу ӏыхьэхэр. Энциклопедием зи цӏэ иптхэнкӏэ, фильм щхьэхуэ тепщӏыхьынкӏи зи гуащӏэкӏэ къэзылэжьа мы Шэрджэс Мариет и мащӏэкъым. Нэӏэ къыщытрагъэта зэӏущӏэхэри, газет напэкӏуэцӏ хэхауэ щытраухуаи. Апхуэдэ щӏыхьыр шэч хэмылъу цӏыхум зыхуагъэфащэр куэдкӏэ адрейхэм жанагъкӏэ, гумызагъагъкӏэ, гущӏэгъуныгъэкӏэ, жумартагъкӏэ къащхьэщыкӏхэращ. Нэгъуэщӏ къуажэхэми къикӏыу и звеном хэту щыта бзылъхугъэхэри апхуэдэ дыдэут къызэрыхущытыр. Ахэм я закъуэт, еджакӏуэхэр-щэ? Мариет и еджакӏуэ бригадэхэм я ӏуэху щӏэкӏэр зэрысовет къэралу зэлъащӏысат жыхуаӏэм хуэдэт. А лъэхъэнэм ар езыри РСФСР-м и Ищхьэ Советым и депутатт. Игъэлажьэ щӏалэгъуалэхэр куэд хъурт, нэхъыбэжт къалэжьыр, къалэжьами къыпыкӏыр къэралми ӏэрыхьэрт, езыхэми лэжьапщӏэфӏи къратыжт. Экскурсхэм яшэрт, фӏыуэ зэрылэжьам хуэдэ дыдэу я нэгу зрагъэужьыну лъэкӏыныгъи ягъуэтт. А псомкӏи фӏыщӏэ ин бгъэдэлът езы совхозым и унафэщӏу куэдрэ лэжьа Арэшыкъуэ Къанщауи, Хьэбэз хъызмэтым и адрей унафэщӏхэми, апхуэдизрэ жэгундэми, нартыхуми, кӏэртӏофми ягъэкӏынми къехьэлӏэжынми зи гуащӏи зи узыншагъи хэзылъхьа Мариети. А лэжьыгъэ зэгъэуӏуам къыпэкӏуауэ бзылъхугъэ жану щэнейрэ къыхуагъэфэщат Гуащӏэдэкӏ Щӏыхьым и орденыр. А орденищыр лъапӏагъкӏэ поув Социалистическэ лэжьэкӏэм и лӏыхъужь фӏэщыгъэцӏэ лъапӏэм. Аращ Гуащӏэдэкӏ лӏыхъужьыцӏэ зезыхьэ Шэрджэс Мариет дэнэкӏи и цӏэ ираӏуэну щӏыхуэфащэр. Ди адыгэ телевидением щылажьэхэр Шэрджэс Мариет дохъуэхъу, узыншагъэ щымыщӏэу, и махуэ къэс гулъытэкӏэ гъэнщӏауэ, гукъеуэу щыӏэм къыпакӏухьу, илъэс щэ бжыгъэм хъеркӏэ хыхьэу, и мурадхэр къехъулӏэу Тхьэм игъэпсэуну. Мариет, Тут Заур и уэрэдыр ди гуапэу пхудогъэфащэр. Адыгэр къэрал куэдым щопсэу, Шэрджэсущ къызэращӏэр дуней псом. Хуопабгъэ дыгъэм уэшхым щогуфӏыкӏ, Я лӏыгъэм епцӏыжынуи ягу къэмыкӏ. Адыгэр зауэ-банэ хэмытыж, Лъыщӏэж уэрэди ахэм жамыӏэж. ӏэгуауэр инщ къуршыжьхэр къагъэушу, Я гуфӏэгъуэшхуэм щи гуащӏэгъуэм деж. Къалъхуамэ щӏалэ фоч драгъэуей, Гуфӏэгъуэр лъагъэӏэсу мы дунейм. Тепхъащ адыгэр нобэ щӏы хъурейм, Ауэ я хэкур хабзэр яхъумэж. Адыгэр зауэ-банэ хэмытыж, Лъыщӏэж уэрэди ахэм жамыӏэж. ӏэгуауэр инщ къуршыжьхэр къагъэушу, Я гуфӏэгъуэшхуэм щи гуащӏэгъуэм деж. ӏэгуауэр инщ къуршыжьхэр къагъэушу, Я гуфӏэгъуэшхуэм щи гуащӏэгъуэм деж. Адыгэр я къэкӏуэным хуопсэуж, я щӏэблэ дахэм ахэр йогупсыс. Трашэ гъуэгу хэмыту псалъэ лей, жраӏэурэ цӏыху пэжу тет дунейм. Адыгэр зауэ-банэ хэмытыж, лъыщӏэж уэрэди ахэм жамыӏэж. ӏэгуауэр инщ, къуршыжьхэр къагъэушу, я гуфӏэгъуэшхуэм щигуащӏэгъуэм деж. ӏэгуауэр инщ, къуршыжьхэр къагъэушу, я гуфӏэгъуэшхуэм щигуащӏэгъуэм деж. Иджы дыдэ къыщалъхуа махуэр игъэлъэпӏащ Черкесск дэс Гъуэщокъуэ Инал Хъусен и къуэм. Инал къалэ депутатхэм я советым и ӏэтащхьэ къуэдзэу илъэс бжыгъэ хъуауэ щолажьэр, абы къинэмыщӏауэ ар фӏыуэ къацӏыху и журналист ӏэщӏагъэмкӏэ, телекомпание Черкесскэм щылэжьам игъэхьэзыра нэтын купщӏафӏэхэмкӏэ. Ди адыгэ отделым къыбгъэдэкӏыу дынохъуэхъу, Инал, узыншагъэ быдэ уиӏэну, уи махуэ къэс гуфӏэгъуэкӏэ, гулъытэкӏэ гъэнщӏауэ щытыну. Быным я насыпым, ехъулӏэныгъэм уи лъэр щӏигъэкӏыу, Тхьэм куэдрэ дунейм утетыну ди гуапэщ. Икӏи тыгъэ пхудощӏ Лосэн Тимур игъэзащӏэ Хэхэс джэгу зи фӏэщыгъэцӏэ пшыналъэр. Черкесск дэт поликлиникэм и регистратурэм илъэс 92 хъуауэ медсестра нэхъыщхьэу щылажьэ Килбэ Джамилэ иджы дыдэ игъэлъэпӏащ къыщалъхуа махуэр. Узыншагъэ быдэ иӏэну, щытхъур и ӏэпэгъуу, и гъащӏэр ирихьэкӏыну, и лэжьыгъэмкӏэ ехъулӏэныгъэ щымыщӏэну, гъащӏэм фӏылъагъуныгъэ ин хуиӏэу, зыщӏэхъуэпсу хъуар къехъулӏэу дунейм куэдрэ тетыну Джамиля йохъуэхъухэр и ӏыхьлыхэмрэ къыдэлажьэхэмрэ. Икӏи Бэч Азэмэт игъэзащӏэ уэрэдыр хуагъэфащэр. Джэгуакӏуэхэм фӏэдахэу къафэ щӏыкӏэхэм уахоплъэ, я пшыналъэхэм толъалъэр ӏэгу. Зи къэфэгъуэхэр трашэ, хоушэрашэри ходжагуэ, зи джэгугъуэхэм уащӏоплъ я лъэгу. Тафэр щӏырадзэ, къафэ кӏыхьри ярешэ, лъапэ-лъэфэри нашэщ, макъамэ фэфыми ирещӏэ. Мащэ гъазэкӏэ тевгъазэ, тӏурытӏ къафэри ирекӏуэ, закъуэ къафэкӏэ хэшэжи, къафэ къуаншэкӏэ зывгъазэ. Зэблэкӏыгъуэхэр тэреси, си къэфэгъуэри къызносыр, мо уджыжьри къэӏауэм заӏэпэгъурэ теджагуэ. Сэ къафэкӏэ. Псалъэхэм нэхъ сфӏэфӏу лъапэри сэкӏэ езгъажьэм, си къэшэнри къыдашмэ, нэхъыбэӏуэрэ мэздэгу сурефэ. ӏэгуауэкӏэхэр къэфӏатэ, мо утыкури си мащӏэщ, си гухэлъри мэятэ, ди къэфэгъуэхэр зэтохуэ дахэм. Уарира-рирада, уадари-дара-рирада, уарира-рирада, нэхъыбэӏуэрэ мэздэгу сурефэ. Уарира-рирада, уадари-дара-рирада, уарира-рирада, ди къэфэгъуэхэр зэтохуэ дахэм. Ди къэфэкӏэхэм я гуащӏэр сэ зы мащӏэрэ схэлъыфтэм, си гухэлъри зэ бжесӏэфыт. Ди зы мащӏэр куэд тщӏыфрэ зэ зэхуэкӏуэрэ екӏуэкӏмэ, уджэраджэу джэгунщ апщий. Тафэрыфэкӏэ щӏырадзэ, къафэ кӏыхьри ярешэ, лъапэ-лъэфэри нашэщӏмэ, къамыфэфми ирещӏэ. Дэурэурирадэ, уадаридарирадэ, бащэ гъазэкӏэ тевгъазэ, тӏуру къафэри ирекӏуэ, закъуэ къафэкӏэ хэшэжи, къафэ пӏалъэкӏэ зывгъазэ. Дэурэурирадэ, уадаридарирадэ, зэблэкӏыгъуэхэр дэреси, си къэфэгъуэри къызносыр, мо уджыжьри къэӏэгъуэм зэӏэбэгъурэ теджагуэ. Сэ къэфэкӏэхэм нэхъ сфӏэфӏу лъапэри сэкӏэ езгъажьэм, си къэшэнри къыдашмэ, нэхъыбэӏуэрэ мэздэгу сурефэ. ӏэгуауэкӏэхэр къэфӏатэ, мо утыкури си мащӏэщ, си гухэлъри мэятэ, ди къэфэгъуэхэр зэтохуэ дахэм. Уарира-рирада, уадари-дара-рирада, уарира-рирада, нэхъыбэӏуэрэ мэздэгу сурефэ. Уарира-рирада, уадари-дара-рирада, уарира-рирада, ди къэфэгъуэхэр зэтохуэ дахэм. Ди нэтыным зыкъытхуигъэзащ Псэукӏэ-Дахэ дэс пщащэ цӏыкӏум. Къуажэ курыт еджапӏэм еплӏанэ классыр къэзыуха Абдокъуэ Алинэ фӏыщӏэ хуещӏыр илъэситхукӏэ пэщӏэдзэ классхэм езыгъэджа Акӏэжь Луизэ Хъызыр и пхъум. Узыншагъэ быдэ иӏэу, и лэжьыгъэм и хъер илъагъуу, и пщӏэр яӏэту, и цӏэр фӏыкӏэ жаӏэу куэдрэ щӏэблэм яхэтыну и егъэджакӏуэм йохъуэхъу Абдокъуэ Алинэ. Мы пщащэ цӏыкӏум и анэ Аси майм и 92-м къыщалъхуа махуэр игъэлъэпӏащ. Алинэ и хъуэхъур къыдащтэр и шыпхъухэу Русалинэрэ Иринэрэ. Ди анэ, ди гъащӏэр тхуэбгъэнэхуу, тхуэбгъэхуабэу, чэнджэщэгъуфӏу укъыддогъуэгурыкӏуэри, нобэ узэрыщытым кӏэрымыхуу мы дуней дахэм уузыншэу утетыну ди гуапэщ, жаӏэр Абдокъуэ Ася ипхъухэм. Акӏэжь Луизэрэ Абдокъуэ Асэрэ папщӏэ Нэхущ Чэрим уэрэд жиӏэр. Щхьэц фӏыцӏэ ӏувым мазэгъуэ жэщ, уи нэ фӏыцӏитӏыр вагъуэу къыхэщ махуей. Мыщӏэхум ещхьу щынэ дзэ хужьхэр ӏупэплъым мащӏэу къыпхущигъэпс махуей. Тхьэрыкъуэ пщэхурэ пцӏащхъуэ бгъэгумэ, адыгэ пщащэу щауэм и щӏасэщ уей. Пщы гуащэ щӏыкӏэурэ псым тес тӏыхужьу, куэдкӏэ зэкӏужмэ, адыгэ пщащэщ уей. Эса! Эй! Хоп-хоп! Бзылъхугъэу щыӏэм я нэхъ дахащэу щауэ къуданхэм шырэ хущанэм уей. И ӏэгу и ӏэнэу нэмыплъ имыщӏу гъунэгъуу иӏэр фӏыкӏэ хуэхъуахъуэм уей. Тхьэрыкъуэ пщэхурэ пцӏащхъуэ бгъэгумэ, адыгэ пщащэу щауэм и щӏасэщ. Майм зи махуэ дахэ зыгъэлъэпӏахэм ящыщщ ди лъэпкъым къыхэкӏа цӏыху цӏэрыӏуэм, адыгэ театрым и актрисэ пажэ, Урысей Федерацэм щӏыхь зиӏэ и актрисэ Кӏыщмахуэ Фатимэ. Абы и творчествэм теухуауэ къеӏуатэр ди корреспондент Къардэн Заремэ. Блыщӏ гъэхэм япэрей областной драматическэ театрым адыгэ труппэр къыщызэрагъэпэщам щыгъуэ абы къыхыхьахэм ящыщт а лъэхъэнэм Черкесск дэт музучилищэм и актер отделенэм къыщӏигъэкӏа дыгъуасэрей студентхэр. Дэ хуабжьу ди насып егъэджакӏуэшхуэ игури и псэри театрым етауэ хуэдэу ди насып къихьащ. Евгений Иванович Скляров Тхьэм и хьэдрыхэ дахэ ищӏ. Абы адыгэхэр зы фӏыкӏэкӏэ илъагъути, студием гупищ къэрэшей, урыс, адыгэ жэуэ дыкӏуати, дэ адыгэхэр нэхъ хэгъэщхьэхукӏауэ нэхъыфӏу дыкъилъагъут. Щӏыпӏэ дей тӏэ дыщӏалэт, школыр къэдухуа къудейуэ арат зэрыщыттэри, щӏыпӏэ дей ину дыдыхьэшх сытми, и набдзитӏыр моуэ хуэдэу дригъэуейти, адыгэхэр апхуэдэу дыхьэшхрэ-тӏэ, ину жиӏэти, дэ дыдигъэукӏытэжу щыта, апхуэдэу хэӏэтыкӏауэ адыгэ бзылъхугъэр мис и нэгу къызэрыщӏыхьэр мыпхуэдэу зэтеубыдауэ, зэпӏэзэрыту, театрым и гъащӏэм, и дунейм дыхишэ. Дэ театральнэм зэуэ дыкӏуа, а Фатимэ къэфакӏуэ отделением, хореографическэ отделением къыщӏыхьэну къэкӏуауэ, Евгений Иванович къилъэгъуа. Къилъагъур аби, уэ хъыджэбз дахэр дэнэ уздэкӏуэр сыт жери къеупщӏри, къепсалъэ-непсалъэ хуэдэурэ къытригъэна театральнэм накӏуэ жери. Дызэрыщӏыхьэ экзаменхэр тыншу дытри, дыщӏыхьа хъуа. Илъэситӏкӏэ дызэдеджа Фатимэрэ сэрэ. Урысей Федерацэм щӏыхь зиӏэ и артисткэ фӏэщыгъэцӏэ илъэс бжыгъэ куэд текӏыжащ Кӏыщмахуэ Фатимэ къызэрыфӏащрэ. Адыгэхэм а зыращ а фӏэщыгъэцӏэ зезыхьэу ди хэгъуэгум исыр. И ныбжьэгъу дэлэжьэгъухэм я гъусэу ноби иролажьэ илъэс пщыкӏубл фӏэкӏа мыхъуауэ и псэм къыхихауэ щыта и театр ӏэщӏагъэм. Сосрыкъуэ и лӏыгъэм уешэну ара? Къауэ! Уэ фи махуэ фӏыуэ гупыфӏ. Фи махуэр фӏыуэ гуп махуэ. Махуэфӏ къывит, ди шыпхъухэ. Фыкъеблагъэ. Уэ фи благъэ куэдыщэ ухъуи, сыту гуп дыгъэлу фызэхэт. Щэхуакӏуэ фыкъемыжьауэ пӏэрэ фэ гуп цӏыкӏури? Хьэуэ, дыщэхуакӏуэ хуэдэкъым. Алыхь, мы тӏум я зыхуэпэкӏэмкӏэ тӏэкӏу фыщэхукӏами мыӏейт. Сигизмунда Усаковнэ, мы тӏум яхуэхъуну сыт диӏэ? Сеплъын иджыпсту. Фэ хэт фыхъуну езыр? Фысэтущӏэ. Зимыӏэм дрисэтущӏакӏуэщ хьэдэ. Мис, махуэ псом къыдокӏухьри, зыри тхуэщакъым. Алыхь, сатущӏэкӏэ мыгъуэ къытхуэмыхъу дэ. Сигизмунда Усаковнэ, мы уи псалъэ мышыухэр тӏэкӏу ухыти. Уэ и щхьэм тетхэм нэхъ яцӏыху ар. Школым и закъуэкӏэ фыпсэуфынукъым. Бизнесым зефт къыджаӏакъэ? Дывэлэжьыж хъунукъым. Тхьэ дэ дыегъэджакӏуэкӏэ. Ди гъащӏэ псор школым дыщылэжьащ, Тхьэм. Ауэ мы иужьрей федеральнэ стандартыщӏэхэм зэрыщагъэбелджыламкӏэ, щэн-къэщэхуным дыхыхьауэ ди щхьэ догъэпсэуж. Хуабжьу актрисэ хьэлэмэт, зэчиишхуэ зыбгъэдэлъ, театрым хуэпэжу игури и псэри етауэ лэжьа иджыри къэс иджыри мэлажьэ, адэкӏи лэжьэну согугъэ, Алыхьым жиӏэмэ. Да хранит тебя Всевышний, сыночек. Каково тебе на этой проклятой войне? О, сколько мужей не переступят порога твоего дома. Сколько сыновей не возвратятся к своим матерям. Егъэджакӏуэ лъэщхэм къапкърыкӏа щӏэныгъэхэр лъабжьэ зыхуэхъуа, иужькӏэ ахэр зыгъэпэжа, нобэ къыздэсами пэжыгъэкӏэ театрым бгъэдэтщ Фатими Земфири. Ауэ ахэм ныбжькӏэ зымащӏэкӏэ нэхъыжьу зы гуп, Тбилиси дэт театр институтыр къэзыуха Пщыхуэфӏ Астемыр, Акъ Мухьэрбэч сымэ. А институт дыдэр ахэм я гъусэу къиухат иджы дыдэ зи юбилей зыгъэлъэпӏа артисткэ цӏэрыӏуэ Тут Тезади. Моуэ неправильно зыгуэрэ жысӏэмэ-щэ, абы дэумыкӏыу поправлять сыт хъункъэ? Ягъэ кӏынкъым, Алыхь дахэ дыдэу уопсалъэм, Хьэпӏотӏ. Дэ фи бзэмкӏэ зы къаши жыдмыӏэф, Алыхь. Нтӏэ, нтӏэ, дэ абыкӏэ нэхъ, нэхъ, нэхъ дытокӏуэ. Бзибэрэ сщӏэ жыпӏэну сыхуейкъым, ауэ, ну, я как мужчина дауэ сыкъыпщыхъурэ? Э, сыт уи лажьэ, э, Алыхь, ухъарзынэм удэгъуэщ. Сабрыкӏэ! Фатимэ юбилейм папщӏэ сохъуэхъу, узыншагъэ быдэ иӏэну, актерым нэхърэ дежкӏэ нэхъыщхьэр аращи, ролыфӏхэр и насып къихьыну. Телевидением и адыгэ отделым щылажьэхэр Кӏыщмахуэ Фатимэ дохъуэхъу, и гъащӏэр кӏыхьу, и щӏыхьыр ину, узыншэу, и дунейр дахэрэ дэрэжэгъуэр и куэду, быным я ехъулӏэныгъэм, я насыпым и гур хагъахъуэу, гъащӏэм гу щихуэу дунейм куэдрэ тетыну. Фатимэ, уи махуэщӏым папщӏэ пхудогъэфащэр мы пшыналъэр. Къэрмокъуэ Ахьмэд Тӏалиб и къуэм и ныбжьыр илъэс тхущӏрэ тхурэ зэрырикъуамкӏэ йохъуэхъу ипхъу Беллэрэ и пхъурылъхуэу Щамилрэ Аринэрэ. И узыншагъэр мыкӏуэщӏу, къэзыухъуреихь и быным я ехъулӏэныгъэм, я насыпым и псэр игъэгуфӏэрэ и гум ехуэбалӏэу, гъащӏэм гу щихуэу куэдрэ дунейм тетыну я гуапэщ. Икӏи мы уэрэдыр тыгъэ хуащӏ. Си къуэш лъэмыр маджэ, Си къуэш лъэмыр Си къуэш ди бзаджэщ, Мо къекӏуэсыр укӏэнчыуэ. Бэртынышхоу къычӏэкӏыми пыи, Кӏуачӏэ тыдэхъун бао си къуэш. Бэлыхьышхоу къытфихыми жгъыи, Чъыг къутамэу чӏыми тыкъыдэпш. Щибгъэ машӏо чӏым едгъэнэсынэ, Тызэкъотымэ тыбоу тылъэш. Тигъунафэ къинэр блэдгъэкӏынэ, Ӏашэм тебэнын бао си къуэш. Еу си къуэш лъэпкъ къытаджэ марджэщ. Еу. Еу, си къуэш, лъэпкъыр къытаджэ марджэщ. Еу, си къуэш, чӏыгур къегъаджэ, ей. Еу, си къуэш, ди къамэ лъыгъэ бзаджэщ. Мо къекӏуасэӏуэ улӏэмэ джыуэ. Къыдэкӏуалъ улӏэмэ джыуэ. Еу, си къуэш, лъэпкъыр къытаджэ марджэщ. Еу, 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 чӏыгур къегъаджэ, ей. Еу, си къуэш, ди къамэ лъыгъэ бзаджэщ. Къытэкӏуалӏэмэ пый кӏуачӏэн уэ. Мо къекӏуалъ улӏэмэ джыуэ. Еу, си къуэш, лъэпкъыр къытаджэ марджэщ. Еу, си къуэш, чӏыгур къегъаджэ, ей. Еу, си къуэш, ди къамэ лъыгъэ бзаджэщ. Мо къекӏуасэӏуэ улӏэмэ джыуэ. Къыдэкӏуалъ улӏэмэ джыуэ. Еу, си къуэш, лъэпкъыр къытаджэ марджэщ. Еу, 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 чӏыгур къегъаджэ, ей. Еу, си къуэш, ди къамэ лъыгъэ бзаджэщ. Къыдэкӏуалӏэмэ пый кӏуачӏэн уэ. Хьэбэз дэс Сидакъ Зэрылэ хъуэхъукӏэ захуегъазэр и дэлъху Мамхэгъ Аслъэнбэчрэ и дэлъхум ипхъу Залинэрэ. Я гъащӏэр хъуэпсэгъуэу, я щӏыхьыр ину, я дунейр дахэу, гуауэрэ гукъеуэрэ ямыщӏэу, гъащӏэм иригуфӏэу, узыншэу Тхьэм куэдрэ игъэпсэуну йохъуэхъу. Майм и 105-м зи махуэщӏ зыгъэлъэпӏа Черкесск дэс Аргун Жанетэ йохъуэхъухэр и пщыжьымрэ и гуащэмрэ, Къущхьэхэ Иналрэ Софьерэ. Ахэр Жанетэ хуоупсэр, узыншагъэ быдэ щымыщӏэну, зыбгъэдэувэ ӏуэхум ехъулӏэныгъэ къыпэкӏуэу, къэкӏуэну гъащӏэр хуэщӏэращӏэу, и фӏыщӏэ ӏыхьэр къыкӏэрыпщӏэу, гукъеуэу щыӏэм къыпакӏухьу Тхьэм куэдрэ игъэпсэуну. Черкесск дэс Аргун Жанетэрэ Мамхэгъ Аслъэнбэчрэ Залинэрэ папщӏэ Дзыбэ Мухьэмэдрэ Тхьэгъэлэдж Светланэрэ уэрэд жаӏэр. Уэ унитӏур си гум итӏысхьагъэщ, нэсыгуэм иренэу сэ си гъусэщ. Сэ сфӏэигъуэу ахэри къахэстыгъэщ, си уэрэд пэублэу сэ сэусыр. Сэ сфӏэигъуэу ахэри къахэстыгъэщ, си уэрэд пэублэу сэ сэусыр. Уэ унитӏ, ащ нахь дахэ щымыӏ. Уэ унитӏ, шъэфы ӏаджи пысагъ. Уэ унитӏ, ащ нахь дахэ щымыӏ. Уэ унитӏ, шъэфы ӏаджи пысагъ. Уэ уи нитӏыр гуфӏэбэм и гъуанджэу, зэрыпсэуэу дунейр къэрэшы. Ахэр сэмылъагъумэ рэхьэтыджэу, уахътэр зэи сахибэу сэзэшы. Ахэр сэмылъагъумэ рэхьэтыджэу, уахътэр зэи сахибэу сэзэшы. Уэ унитӏ, ащ нахь дахэ щымыӏ. Уэ унитӏ, шъэфы ӏаджи пысагъ. Уэ унитӏ, ащ нахь дахэ щымыӏ. Уэ унитӏ, шъэфы ӏаджи пысагъ. Агурева. Нурэ дахэр унитӏум къакӏехы, тыгъэм и нэбзихэри къакӏэпсы. Сагъэгуфӏэу пщӏыхьэпӏэу солъагъур, си фӏылъагъум ӏэзэгъэу фэхъугъэ. Хьэбэз дэт Сэтэней сабий ӏыгъыпӏэм щылажьэхэр къыщалъхуа махуэмкӏэ йохъуэхъу Къущхьэ Фатимэ. Мы бзылъхугъэр пщэфӏапӏэм щолажьэр икӏи я унагъуэм зэрагъашхэм хуэдэу гурыхьу ерыскъыр цӏыкӏухэм яхуегъэхьэзыр. Мы мазэм къыщалъхуа махуэр игъэлъэпӏащ садикым щылажьэ Мэрчан Мариани. Мы бзылъхугъэхэм къадэлажьэхэр яхуоупсэр узыншагъэ быдэ, насып, мамырыгъэ, зэӏузэпэщыныгъэ езыхэри я унагъуэхэри Тхьэм щимыгъащӏэу куэдрэ дунейм тетынухэу. Къущхьэ Фатимэрэ Мэрчан Марианэрэ къыдэлажьэхэм къабгъэдэкӏыу Ридадэ цӏыхубэ оркестрым и пшыналъэр егъэзащӏэр. Черкесск дэс Исмаиловэ Рузанэ цӏыкӏу илъэсиплӏ зэрыхъуар и унагъуэмрэ и ӏыхьлыхэмрэ ягъэлъэпӏащ. И нанэ Тимэ, и анэ Анютэ, и дэлъхухэу Руслан, Ислам, Динур, и шыпхъухэу Джульетэ, Мадинэ, Даринэ сымэ Рузанэ йохъуэхъухэр узыншагъэ быдэкӏэ, насып кӏыхькӏэ, щӏэныгъэ, акъыл куукӏэ Тхьэр къыхуэупсэну. Сокъур Ольгэ игъэзащӏэ уэрэдыр Рузанэ цӏыкӏу папщӏэ къоуэр. Быным и быныж зылъагъум сыту и насып, Уи щӏалэгъуэм къегъэзэжыр мэхъу гуащэ хьэпшып. Ар уи куэщӏым ибгъэувэу зэ къэбгъэджэгуам, Щегъэгъупщэ жьыгъэ узыр гъащӏэу къыпхыхьам. ӏэбэ цӏыкӏур ищӏурэ, лъэбэ цӏыкӏур ищӏурэ, Къофэ си дунейр, си псэу дахэкӏейр. ӏэбэ цӏыкӏур ищӏурэ, лъэбэ цӏыкӏур ищӏурэ, Къофэ си дунейр, си псэу дахэкӏейр. Пщэдджыжь бзум къриш уэрэдым ещхьщ уи дыхьэшх макъ. Си нэм си псэм ухуэзгъадэу сэ уэ сыпхуосакъ. И адэ-анэм уакъылъыскъым, укъысхудоплъей. Нанэ и псэ, дадэ и псэ, псоми уралейщ. ӏэбэ цӏыкӏур ищӏурэ, лъэбэ цӏыкӏур ищӏурэ, Къофэ си дунейр, си псэу дахэкӏейр. ӏэбэ цӏыкӏур ищӏурэ, лъэбэ цӏыкӏур ищӏурэ, Къофэ си дунейр, Си псэу дахэкӏей. Уэ си куэщӏым уизгъэкӏынкъым лъэм утеувэ, Уи зы шхэгъуэ блэзгъэкӏынкъым уэ си дуней нэху. Уи гущэкъур щызупскӏэ махуэм ужеиху, Укъэушмэ укъыщофэ куэщӏым урикъуху. ӏэпэ цӏыкӏур ищӏурэ, лъапэ цӏыкӏур ищӏурэ, Къофэ си дунейр, си псэу дахэкӏейр. ӏэпэ цӏыкӏур ищӏурэ, лъапэ цӏыкӏур ищӏурэ, Къофэ си дунейр, си псэу дахэкӏейр. ӏэпэ цӏыкӏур ищӏурэ, лъапэ цӏыкӏур ищӏурэ, Къофэ си дунейр, си псэу дахэкӏейр. Майм и 90-м и ныбжьыр илъэсиплӏ хъуащ Алибэрдыкъуэ дэс Жантемыр Малик. Гу зыщамыхуа я къуэрылъху цӏыкӏум и гъащӏэр кӏыхьу, гуфӏэгъуэр и куэду, и щӏыхьыр, и насыпыр ину, и дунейр дахэу, зыщӏэхъуэпсу хъуар къехъулӏэу, и адэ-анэм я жьауэм щӏэту, и нэхъыжьхэр игъэгушхуэу, игъэгуфӏэу, узыншэу псэуну йохъуэхъухэр и дадэ Жорэрэ и нанэ Зоерэ икӏи Малик цӏыкӏу фӏыуэ илъагъу лъапэрысэр хуагъэфащэр. Абыкӏэ ди ныщхьэбэрей нэтыныр дыухынщ, къыдэплъа псоми фӏыгъуэу щыӏэмкӏэ Тхьэр къыфхуэупсэну сынывохъуэхъу. Фӏыкӏэ.